Politiini pinerluttunik isumaginnittoqarfimmi eqqartuussivinnilu sulisunut akissarsiat sulinermilu atugassarititaasut ukiut marluk qaangiutsinnagit naalagaaffimmi assigiisinneqalernissaat parnaarussalerisut kattuffianni allatsip angusarissaarniutipilussuartut taavaa. Det er også faktisk voldsomt ambitiøst. Suliarujussuuvoq angusarissaarniutipilussuullunilu. Dronning Mary Nuummi meeqqeriviit ilaanni pulaarneranit aamma takusaqassalluta Qanorooq una sapaatip akunnerani kingulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Naalagaaffimmi politiini pinerluttunik isumaginnittoqarfimmi eqqartuussivinnilu sulisunut akissarsiat sulinermilu atugassarititaasut 2026-mi assigiissinnaalersimassapput. Tamannali suliarujussuullunilu angusarissaarniutipilussuusoq parnaarussalerisut kattuffiata allattaa Rene Larsen isumaqarpoq. Maleruagassammi piumasaqaatillu amerlasoorpassuit kalaallit danskillu sulisoqarnerisa atugaasa iluaniittut assigiinngitsorujussuunerarpai. Assersuutigalugu nunatsinni sapaatit akunneranut nalinginnaasumik akunnerni 40-ni sulisoqartartoq Danmarkimi akunnerit 37 sulisoqartarpoq. Aammattaaq sulinngiffeqarnerup sivisussusaanut, soraarnerussutisiaqarnermut, erninermilu sulinngiffeqarnermut malittarisassat nunani marlunni malunnartunik assigiinngissuteqarput. Taamaattumik politikkerinut, atorfilittanut kattuffinnullu piffissap sivikitsup ingerlanerani suliassarpassuaqarnerarpaa. Det er også faktisk voldsomt ambitiøst. Suliarujussuuvoq angusarissaarniutipilussuullunilu. Danmarkimi Kalaallit Nunaannilu sulisut aningaasarsiatigut sulinermilu atukkatigut naligiissitaalluinnalernissaanik piviusunngortitsiniarneq isumaqatigiissutip atuuffiani suliarineqassasoq illuatungeriit isumaqatigiissutigaat. Arbejde. Danmarkimi aningaasaqarnermut ministereqarfiup kattuffiillu assigiinngitsut isumaqatigiissummik suliaqartuupput. Dronning Mary Nuummiinnermini meeqqerivik nutaarluinnaq naasut ullaap tungaa pulaarpaa. Tassani dronningip pimmatiginnittarneq akiorniarlugu Mary Fondinip anguniagaanut najoqqutassiaq kammagiitta malillugu suliniuteqartoqarnera tunngaviuvoq. Meeqqerivik naasut ullaaq manna dronningimit pulaarneqarpoq. Kommuneqarfik Sermersuumiit meeqqerivik pillugu saqqummiisoqannginnerani meeqqat ilaat dronningimut tivanermik takutitsisussaavoq. Inoqanaarserpasillunilu tupigusuppasilluni isiginnaaginnarpoq. Dronningillu tamanna ajorerpasinngeqaa. Meeqqerivimmi pisortap Dronning Mary pulaarnerani pingaarnertut angallassisuuvoq. Piareersaatigereersimavaalu suut saqqummiutissallugit. Ulluinnarni ingerlariaatsigut, ingerlanitsinni suleriaatsigut oqaluttuaritippugut, taavalu timitalerlugit takutillugit. Meeqqerivimmi naasuni suliniut kammagiitta Kalaallit Nunaanni meeqqerivinni tamani suliniutigineqartoq aamma ingerlanneqarpoq. Ukiut qulit missaat qaangiupput Mary Fondinimit Naalakkersuisut isumaqatigiissuteqarfigalugit pimmatiginnittarnermut akiuiniarluni suliniut kammagiitta nuna tamakkerlugu meeqqerivinnut atuutsinneqalermat. Naasumilu suliniut allat meeqqeriviit assigalugit novembarimi ammarneranit atuutsinneqalerpoq. Tamannalu tunngavigalugu meeqqanit sulisunillu dronningimut saqqummiussisoqarpoq. Soorlu ullumikkut misigisarput immikkuullarinnerpaaq aana meerannguit sassartut. Uaguulluni taanna anguniakkatta annerpaartarimmagu tulluusimaarnartorujussuuvoq. Tassa kammagiittap aamma taakkua pilersinnikuuai aammalu tunngaviat arfineq-marluk aamma sammisassaqartitsissutit ingerlanneqarnerani taakkua meeqqap namminiussusaa atorlugu meeqqat killiffia ataqqillugu suliaqartitsisarnerup tassa kinguneri taakkuupput. Isumaqarpunga nalilerujussuusut taakkulu eqqumaffigineqartussaasut. Ulluinnarnilu sulinerminni qanoq tamanna ingerlanneqartarnersoq Dronning Mary pulaarnerani takutinniarneqarpoq. Soorlu kammagiinnissaanik aqqutissiuineq taanna uagut massakkut suliassatsinnik pingaaruteqartorujussuarmik taanna takutipparput. Meeqqat sulisut peqatigalugit pulaartussaminnut pikeqataanikuupput, qanorlu iliortoqassanersoq sioqqullugu ilisimavaat. Ulluinnarnilu misiginngisaannagartik kunngikkormiumik meeqqerivik pulaartoqarmat pisortaata pikkunanaarpaa. Nuanneq, ilumoorlunga tussunnguuvunga, imaat tassami. Pikkusunnermik, ilaanni iliuusissakka nalungajattarlugit kisianni tassaniinniarsuarlunga. Kunngi Frederik dronning Marylu Kalaallit Nunatsinnut tikeraarnertik naggaserlugu ualimut kujammut aallarput. Dronning Mary suli sammiinnarallassavarput. Kunngikkummi ippassaq ullaap tungaani Nuummut tikinnermi kingorna dronning Mary inuppassuit akornanniitilluni scooterinit annikitsumik aportippoq. Dronning Mary ippassaq scooterinik aportittoq KNR TV-kkut toqqaannartumik aallakaatitsinermit takuneqarsinnaavoq. Nuup saavaniit Kommuneqarfik Sermersuup allaffeqarfiata tungaanut ingerlaartillutik dronning Mary scooterinik aporneqarpoq. Dronning Maryli scooterinillu aquttoq ajoqusinngillat. Dronningili tupaqqarpasissimallunilu annerpasittoq aportinnerata nalaani qaninnerpaanut ilaasup Angutinnguaq Leifhardtip oqaluttuaraa. Immaqa oqarluaannaraanni qaninnerpaaq iluaraluunniit aportittoq isigigakku, una aporsisoq iluamik qiviannginnakku aallaqqaammut Mary isiginarnermut aamma tupannarlunilu. Takusinnaallugulu qanoq annerpasitsigisoq. Isaa ingerlaannaq immaqa annernarunartumik aporamiuk. Taava ingerlaannaq politiit assertut tassami illuartippaat aporsisoortoq. Taava tassa ingerlaqqipput. Assut soorunami takullugu tupannarpoq. Dronning Maryp aporneqarnera ajutoornikkut pisoq Kalaallit Nunaanni Politiit tusagassiorfinnut nalunaarumminni allapput. Apuisoortup dronning Mary assamminniarlugu assani isaannialeruttorlugu speederini toortoorsimagaa politiit aamma nassuiaapput. Nunamiittunut siullermik oqarusuppunga ajuusaarama, suliaq sapinngisara tamaat naammassiniarsarinikuuara. Kunngeqarfiulli naalakkersuisui allanngortariaqartut ersarissumik oqariartuutigaarsi. Ilissilu naliliinersi pingaartutuaavoq. Kamannersi pakatsinersilu tusaavakka ajorsarnermullu akisussaaffik tiguara. Tuluit Nunaanni Inatsisartunut ippassaq qinersisoqarmat parti socialdemokratiskiusoq Labour Underhusimi amerlanerussuteqarnissaminik qulakkeerinnippoq. Inatsisartunut qinigaasut kikkuuneri suli qulakkeerneqanngillat. Tuluit Nunaanni Inatsisartunut ilaasortat 650-iusunit Labour amerlanerussuteqarlutik 329-nik qinigaatitaqalerpoq. Ministeriunerup Rishi Sunak Det Konservative Partiimeersup ullaaq manna ministeritut naggammik oqalugiarmat ilaatigut ima oqarpoq. Good morning. I will shortly be seeing His Majesty. Nunamiittunut siullermik oqarusuppunga ajuusaarama, suliaq sapinngisara tamaat naammassiniarsarinikuuara, kunngeqarfiulli naalakkersuisui allanngortariaqartut ersarissumik oqariartuutigaarsi, ilissilu naliliinersi pingaartutuaavoq. Kamannersi pakatsinersilu tusaavakka ajorsarnermullu akisussaaffik tiguara. Ministeriuneq tamatuma kingorna ministeriujunnaarnini kunngi Charlesimut nalunaarutigiartorpaa Labourimilu siulittaasoq Keir Starmer ajugaaneranik pilluaqqullugu. Tamakkuupput Qanoruumi takutissinnaasagut. Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassat Radioavisikkut imaluunniit knr.gl-ikkut malinnaavigisinnaavasi. Silassamik ilimasaarut tullinnguuppoq. Kunngikkormiut Nuummiit nunatta Kujataanut ingerlasussaallutik ualiartortoq aallariartortut naggataatigut takusaqarfigilaassavagut. Sapaatip akunnera naalluarisiuk unnussiorluarisilu.